Чӑваш Республикин наци библиотекине литературӑпа ӳнер тата ӑслӑлӑх ӗҫченӗсем чӗлхе, филологи тата чӑваш культурин палӑрӑмӗсем ятлӑ савӑнӑҫлӑ каҫа пуҫтарӑнчӗҫ. Паллӑ востоковеда, обществӑпа политика деятельне, филологи ӑслӑлӑхӗн кандидатне Атнер Хусанкая 75 ҫул тултарнӑ ятпа саламларӗҫ. Вырӑспа та тӑванлаш, тутарпа та эс туслаш. Петӗр Хусанкай чӑваш халӑх поэчӗ Атнер ывӑлне халалланӑ ҫак сӑпка юррине илтмен, вуламан чӑваш ҫуках-тӑр. Ашшӗ пилленине ывӑлӗ туллин пурнӑҫласа пынӑ. Атнер Петровичӑн пӗтӗм ӗҫӗ, ӑнтӑлӑвӗ чун ыратӑвӗ тӑван халӑхпа ҫыхӑннӑ. Вӑл иртнӗ ансат мар тапхӑрта хамӑрӑн сӑмахлӑхпа ӳнере, общество пурнӑҫне ҫӗнӗ сулӑм кӳрсе вӑй-хал кӗртрӗ. Шупашкарти тӑваттӑмӗш шкултан кӗмӗл медальпе вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн ҫамрӑк Ленинград патшалӑх университечӗн Хӗвелтухӑҫ факультетӗнче Игнатий Крачевский патӗнче, унтан СССР наукӑсен академийӗн институтӗнчи аспирантурӑра пӗлӳ пухнӑ. Акӑлчанла аван пӗлекенскер ашшӗ сӗнӗвӗпе араб чӗлхипе литературине, историйӗпе культурине ӑша хывнӑ. Вӑл Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗрентнӗ тапхӑра ӗҫтешӗсем те, студенчӗсем те тав туса аса илеҫҫӗ. Вӑл чи малтан чӗлхеҫӗ, чӑн-чӑн чӗлхеҫӗ, унтан иккӗмӗшӗнчен литератор. Чӗлхеҫӗ вӑл ученый, а литератор вӑл мӗн турӑ панипе. Вӗсене вӑл литература наукине те, чӗлхе наукине те пӗр-пӗринпе пӑтраштармасть. Студентсене вӗрентнӗ чухнех эп ӑна асӑрхарӑм. Вӑл питӗ тӗплӗ ӑнлантаратчӗ. Халь те пырать пулсан, каран учительсене, учительсем ачисене параҫҫӗ. Ҫав ҫулсенчи хавхалану паян куна ҫитнӗшӗн савӑнатӑп. Эп хальхи вот мӗнле пулнӑ, унӑн пайӗ питӗ пысӑк, питӗ пысӑк. Анет Петровича 1980 ҫултан тӗл пулнӑ. Паллаппӑр унтанпа. Пире кура, пирӗн группӑна питӗ ӑнӑҫрӗ. Пирӗн куратор Атнер Петрович Хусанкай. Вот ҫавна пирӗн туслӑх пуҫланчӗ. Мана вӗрентекен чӑнах та питӗ пысӑк саспалли вӗрентекен, питӗ пысӑк саспаллисемпе ҫырмалла вӗрентекен тесе. И паян кунччен пирӗн туслӑх пырать, и паян кунччен унтан вӗренеп. Унтан вӗренмелли ой-ой-ой, питӗ нумай. Тасалӑх, чыслӑх, шанчӑклӑх, интеллигентлӑх. Тухса калаҫакансем Атнер Хусанкайӑн ҫак енӗсене уйӑрса каларӗҫ. Асӑннӑ ҫынлӑх паллисем унра ӑслӑлӑхпа тӗпчев ӗҫӗнче кӑна мар, политикӑра та яланах тӗпре пулнӑ. Культура министрӗн ҫумӗ Георгий Богуславский те сирӗн ятӑр Чӑваш Енӗн культурин тата политикин картти ҫине ылтӑн саспаллисемпе ҫырӑнчӗ терӗ. Ҫӗршывра ҫӗнйӗркелӳ тапхӑрӗ пуҫлансан Атнер Петрович чӑваш аталанӑвӗн юхӑмне ертсе пынӑ. Ӑна Чӑваш наци конгресӗн пӗрремӗш президентне суйланӑ. 1994 ҫулсенче вӑл Чӑваш АССР Аслӑ Канашӗн депутачӗ пулнӑ. Вӑл ҫине тӑнипе чӗлхе саккунне, ӑна пурнӑҫламалли патшалӑх программине, патшалӑх символӗсен саккун акчӗсене, ытти пӗлтерӗшлӗ йышӑнусене ҫирӗплетнӗ. Унтан Атнер Хусанкай литературӑпа ӳнер тӗпчевӗнче тарӑнлӑхӗпе, анлӑхӗпе хӑйӗн никампа улӑштарайми вырӑнне йышӑнчӗ. Республикӑри конференцисене тӗнче шайӗнчи ӑсчахсемпе ҫыравҫӑсене илсе килни те унӑн тӳпи. Кашни утӑмне вӑл аттесен ячӗпе тесе пурнӑҫланӑ. Атнер Петровича эпӗ чи малтан ӗнтӗ вӑл поэзине кӑсӑкланнипе кӗрсе кайрӑм, кӑсӑкланма ун ӗҫӗсемпеле. Вӑл тӗлӗнсе каймалла унӑн чӗлхи хӑйӗн. Пирӗн Атнер Петровичсен, тӗрӗссипе каласан, литература критики Шупашкарта тухакан хисепрен ытлашши хӑпарайман Мускав шайӗнче. Ну, пулнӑ унта Татӑк-кӗсӗк ҫам пек япаласем пичетленнӗ мӗнсем. Пӗтерсипе литература Хрущев тапхӑрне кӗнӗ хыҫҫӑн пӑртак сывалма пуҫланӑччӗ. Кӑштах ура ҫине тӑма. Вот ҫав хумпа килсе кӗчӗ вӑл ҫавӑн хыҫҫӑн. Ну, Брежнев вӑхӑчӗ ӗнтӗ как раз. Вот Атнер Петрович. Вӑл ҫӗнӗлӗх, ҫӗнӗ сывлӑш илсе кӗчӗ чӑваш литература критикине. Чӑн малтан критика ҫеҫ мар, хӑйӗн тавракурӑмӗпе пӗтӗм литература хуҫалӑхне, чӑваш литературин хуҫалӑхне тата ытти литературӑсене пӗлетчӗ вӑл. Калама ҫук анлӑ тавракурӑм, чӗлхесем вӗреннӗ. Атнер Хусанкай ӗҫтешӗсене универсаллӑх енне туртӑнма сӗнет. Хӑйӗн тӗпчевӗсенче семиотикӑна, паллӑсен тытӑмне тӗпе хурса Атнер Петрович пире шав ҫӗнӗлле курӑм, хальччен пулман шай енне туртрӗ. Унӑн нумай енлӗ пултарулӑхӗ иртнӗ ҫур ӗмӗр хушшинче чӑваш тӗнчине ҫӗкленме пулӑшрӗ тесе ҫирӗппӗнех калама пулать. Эпир те сумлӑ ҫыннӑмӑра ҫавра ҫул ячӗпе саламласа ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр, ҫӗнӗ тӗпчевсем кӗтетпӗр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Екатерина Янгалакова.